Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün eliyle 4 tane çizgi çiziyor. Diyor ki bu 4 çizgi hanımlar sınıfının 4 sultanını gösteriyor diyor. Başka bir rivayet daha var, o da çok güzel. Bu 4 çizgi diyor hanımlar sınıfından noktayı kemalini bulmuş 4 hanımı gösteriyor diyor. Noktayı kemali bulmak ne demek? Yani bütün hanımlara örnek o hayatlar. Artık olgunlaşmış, son noktaya gelmiş. Hanımlar mutlaka bu 4 hayatı bilecek. Hayatlarında daraldığı, sıkıldığı, sıkıştığı hangi alan varsa bu 4 hanımefendiden mutlaka örneklik bulacak mı? Bulacak. Kimler onlar ya Resulallah? Firavun'un hanımı Asiye annemiz. İsa peygamberin annesi Meryem annemiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kızı Fatma annemiz ve Hüveylid'in kızı Hatice annemiz. Hanımlar sınıfının sultanı 4 hanımefendi. 4 hanımefendinin en büyük ortak özelliklerinden birisini biliyor musunuz? Her birisi ümmet yetiştirmiş. Yani evlat yetiştirmiş. Hatice annemiz Fatma'yı yetiştirmiş. Fatma annemiz Hasan Hüseyin'i yetiştirmiş. Hazreti Meryem Hazreti İsa'yı yetiştirmiş. Asiye annemiz Musa peygamberi yetiştirmiş. Hanımlar sınıfının sultanı Asiye annemiz bugünkü dersimizde Tesettür Risalesi olduğundan hanımlara inanılmaz bir şekilde ışık olacak bir hayat yaşamış. O hayatı biraz anlatmaya başlayalım. Asiye'nin içindeki boşluk. Asiye annemiz nerede yaşıyor? Firavun'un sarayında yaşıyor. Bir eli yağda, öbür eli balda. Emrinin altında yüzlerce hizmetçi var. Bak hayal edin. İmkanları hayal edebildiniz mi? Ama içinde bir boşluk var. Hiçbir madde onu kapatmıyor. Ve Asiye annemizin içindeki boşluk onu bir arayışa itiyor. Başta içindeki boşluğu çocuk hasreti zannediyor. Kendi çocukları olmuyor ya. Firavun'la Asiye annemizin çocuğu olmuyor. Birazdan nasıl bulduğunu anlatacağım. Hazreti Musa'yı bulunca benim içimdeki boşluk artık diner zannediyor ama dinmiyor. Asiye annemizin içindeki boşluk Musa peygamberi bulunca dinmiyor. Ne zaman diniyor biliyor musunuz? Hazreti Musa'nın mesajını bulunca diniyor. Yani içindeki boşluk bir iman boşluğuymuş. Başlık Firavun rüya görür. Şimdi Firavun Mısır'da herkese zulmediyor. Şirkte, isyanda, küfürde en önde gidenlerden bir tanesi. Bir gün rüyaya dalar. Bir tane böyle ateş topu büyük sarayının başına vurur, sarayını yerle bir eder. Uyanır kahinlere tabir ettirir. Ya böyle bir rüya gördüm, nedir bu? Kahinler ona söyler, Beni İsrail'den bir çocuk çıkacak, sarayını yıkacak. Allah Allah, tabir. İnanılır gibi değil. Firavun gibi bir adamın sarayı yıkılacak. Herkese emir verir. Bütün evlerdeki doğumlar kontrol edilecek. Eğer doğumlar erkek bir çocuksa buyurun o erkek çocuk öldürülecek. Ve bu şekilde Mısır'da tarihin görmediği bir zulüm başlar. Siz olayı böyle sadece dinlemiyorsunuz değil mi? Şimdi bir anda gece evine girildi. Erkek çocuk yakalandı. Kesildi, atıldı bir köşeye. Bu şekilde hayal etmeniz lazım olayları. Zulmün şiddetine bakın yani. O günün inananları tevekkül içinde doğurmaya devam eder. Ve bu tevekkül kimi neticeye verir? Musa peygamberi netice verir. Bakın Bakara suresi 49. Hatırlayın ki sizi Firavun'un adamlarından kurtardık. Onlar size işkencenin en kötüsünü reva görüyorlar. Evlerine girip erkek çocukları öldürüyorlar. Erkek çocuklarınızı boğazlıyorlar, kızlarınızı sağ bırakıyorlardı. Bu size reva görünenlerde Rabbinizden büyük bir imtihan vardır. Alt başlık Musa sandığa konur. Şimdi Mısır'ın bir tarafı bu şekilde. Bir de sarayın içine dönelim mi? Sarayın dışı nasıl? Çok karışık. Yakanlan erkek çocuk katlediliyor. Ya bunu kendi hanenizde bir tefekkür etmeye çalışın. İnanın tefekkür edişini bile normal değil. Şöyle, yüreğimiz dayanmıyor da tefekkür edemiyor değiliz. Tefekkür kabiliyetimiz o kadar kısır kaldı ki bir türlü olayı anlayacak şekilde tefekkür edemiyoruz. Sarayın dışı bu şekilde. Mısır böyle yanıyor, alev alev. Bir de sarayın içine bak. Sarayın içerisindeki Firavun, Asiye annemize çok tutkun, çok seviyor onu. Onların evlerinde, saraylarında kendilerince tek eksiği nedir? Bir tane çocuk. Enteresandır. O evlere çocuk öldürmeye girilirken evlerin bir tanesinde bir erkek çocuk bir sandığa konulup suya bırakılıyor. O sandığın içindeki erkek çocuk kime ulaşıyor? Kime? Asiye annemize ulaşıyor. Asiye annemiz görür görmez o bebeği seviyor. Daha sonra da Firavun'u ikna ediyor. Bakın böyle koşullarda Firavun'u ikna ediyor. O erkek çocuğu saraya evlat olarak alıyorlar. Kur'an bu meseleleri Tahrim 11, Kasas 9'da isim vermeden anlatıyor.
Biz bu isimleri nereden biliyoruz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadislerinde bu olaylardaki kişilerin kim olduğunu isim vererek açıklıyor. Şimdi buralarda bazı şeyleri detaylı anlatıyorum. Sarayda bu kadar hizmetçiler, bu kadar imkanlar, bir çocuk istemiş, çocuk da gelmiş mi? Çocuk da gelmiş. Niye anlatıyorum biliyor musunuz? Birazdan Asiye annemizin nelerden vazgeçeceğini iyi anlayalım diye. Neler verilmiş, nelerden vazgeçilmiş. Musa peygamber daha bebek. Süt ihtiyacı var ama sarayda hiç kimseden süt almıyor. Bu sefer askerler ne aramaya gidiyor? Bir tane süt anne. Süt anne aramaya giderken Musa peygamberin bacısı askerleri takip ediyor. O askerleri takip ederken en son kendi evlerine yönlendiriyor. Musa peygamberin annesi bebek Musa'yı görüyor. Yani sevinçten çıldıracak ama hiç belli etmiyor. Bir de bebek Musa sütsüz kalmış günlerdir. Yani o şekilde görüyor. Hemen kucağına alıyor. Onu beslemeye çalışıyor. Hem annesi onu besliyor hem de annesine günlük ücret ödüyorlar. Allah Azze ve Celle bir işi oldurmak istediğinde şartları ne kadar akla gelmez ve enteresan yaratıyor. Bunun farkında mısınız? Şu an boğulmuşluklarımızın içerisinde eyvallah. Yani Allah'ı hatırlamadığımızdan boğulmuşluk yaşıyoruz. Hepimiz yer yer yaşıyoruz. Ama bir razı olsa, bir şeylerin filanca şekilde olmasını bir murad etse Allah Azze ve Celle, olayı görüyor musunuz? Birkaç gün önceki bebek evinde bulunsa katledilecekti. Şimdi her gün kucağına getiriliyor. Bir de üstüne sana ücret ödüyorlar. Alt başlık. İsmini Asiye verir. Musa peygamberin ismini kim koyuyor? Asiye annemiz. Mu, İbranice'de su demek, sağda sazlık demek. Musa sazlık alanda ki manasında bir İbranice kelimedir. İsmini Asiye annemiz koyuyor. Kendi annesi de zaten koşullar el vermiyor. Kendi annesi de buna itiraz etmiyor. Ve Asiye annemiz Hazreti Musa'ya 30 yıl boyunca annelik ediyor. Çok iyi bakıyor ona 30 yıl boyunca. Bakın Kasas 9'da geçiyor. Firavun'un karısı o senin ve benim göz aydınlığımız, muradımız olsun. Onu öldürmeyin. Belki bize faydası dokunur veya onu evlat ediniriz demişti. Onlar işin farkında değillerdi. Ayet söylüyor bunu. Çok enteresan değil mi? Yani ayetin anlatımı çok enteresan. Başlık Asiye'nin imanı. Musa peygamber büyür. Medyen'deki hayatı başlar. Daha sonra Firavun'un karşısına dikilir. Firavun'un zulmüne, şirkine, tamamına meydan okur. Ve insanlar oluk oluk Musa peygamberin etrafında toplanmaya başlarlar. Firavun çıldırır. Ama Firavun dışarıda insanlara çıldırırken bir de iman tohumu sarayın içinde ekilmeye başlar. O ekilen iki kişiyi konuşacağız. Birisi Asiye annemiz, birisi Macide annemiz. O tohumlardan birisi kimin kalbine düşer? Firavun'un canı gibi sevdiği eşi olan Asiye annemiz kalbinde o iman tohumunu alır, yeşertir. Peki Asiye annemizin imanla tanışmasına sebep ne olmuştur? 2 tane sebep söyler siyer yazarları. Birinci sebep. Birazdan anlatacağım Maşide annemiz var. Firavun'un sarayında kuaför Maşide annemiz. Maşide annemiz imanını söylediğinde, aşikar ettiğinde Firavun onu ve 3 çocuğunu, bir tane böyle bakırdan inek heykeli var, onu kaynatıp onun içinde atıyor, eritiyor. Buna rağmen Maşide annemiz geri dönmüyor. İşte Asiye annemiz bu olayı görünce etkilenip iman etti diyenler var. İkinci sebebi de şu olabilir diyorlar. Musa peygamber büyücülerle karşılaşmıştı. Büyücüler büyülerini yaptılar. Musa peygamber mucizesini gösterdi. Musa peygamberin mucizesi büyücülerin büyülerini yuttu. Ondan sonra bütün büyücüler ne dedi? Biz Musa ve Harun'un Rabbine iman ediyoruz. İkinci olay da bundan sonra iman etmiştir deniliyor. Hasılı diyelim Asiye annemiz o günden sonra iman edecektir. Kendini ilah gören kocası Firavun baskılara başlayacaktır. Şimdi bazen film izlersiniz ya, filmde böyle bir esas olan vardır. Hani orayı yöneten ya da sarayı yöneten bir şey yapan falan. Ama sarayın içerisinde ya da olayın içerisinde daha kurt sinsi insanlar vardır. İşte sarayın içerisinde de çok insan baskı yapıyor Asiye annemize. Yani Firavun'un baskıları var. Bir de sarayın içerisindekilerin var. Bir de tehditler var. Senin o elindeki bütün imkanları alırız diyorlar. Yine de Asiye annemiz imanından dönmüyor. Bu asrın insanına çok hitap eden meseleler değil bunlar. Çünkü biz evimize uzak diye yoldan dönen insanlar olduk. Biraz belim ağrıyor diye namazdan dönen insanlar olduk. Hırs damarından dolayı Allah'ın emrettiği faiz yasağından dönen, olur mu canım bu kredi bu faiz bilmem neler kaçar mı diyen insanlardan olduk. 5 TL, 10 TL, 50 TL birine kar edeceğim diye
Yalan söyleyen. Üstad Hazretleri diyor ki yalan bir lafz-ı kafir diyor. Bak midesine de girmeyecek yani. Bir mideye ne girebilir yani? Bir hesabını yap. Bunlar için böyle imanın yolundan dönen insanları olduğumuzdan dolayı bu kadar tehditlere rağmen dönmeyen bir bünye ne demek? Bu aslında insanın biraz anlaması zor. Firavun ikna etmeye çalışır. Şimdi Firavun Asiye annemizi çok sevdiği için önce ikna etmeye çalışıyor. Ama çıldırıyor bir yandan. Firavun'un evinden birisi Musa'ya inanıyor. Ne demek bu? Çıldırıyor yani bunu. O yüzden önce ikna etmeye çalışıyor. Daha sonra vaatler veriyor. Diyor ki sana evler, saraylar, köşkler veririm diyor. Burada bir ince olay var. Bir hanımefendinin en çok seveceği şey nedir biliyor musun? Güzel evinde güzel bir huzur. Doğru mu? O yüzden vaatler nereden geliyor? Evler, saraylar, köşkler. Bu mesele çok önemli. Birazdan lazım olacak. Daha sonra da tehdit ediyor. Fiili işkencelere başlıyor. İşkenceler başlar. Asiye annemizin başına gelen işkenceleri Ebu Hureyre anlatıyor. Olaya bakın. Ellerini ve ayaklarını kazıkla çaktırıyor. Kazıkla. Bak şimdi kolumuz kırıldı, acıyor değil mi canımız? Şurada bir odunla uğraşıyorsun, eline kıymık giriyor. Bir gün boyunca onunla uğraşıyorsun değil mi? Şu kıymık canımı acıttı çıkın. Ellerine, ayaklarına kazık çaktırmak ne demek ya? Güneşin altında günlerce bekletir. Sonra cellat uzun saplı bir mızrağı alıyor, saplayıp çıkarıyor. Ölmeyecek kadar. Sen birkaç gün önce Firavun'un sarayında en çok iktidarı olan ikinci insandır. Öyle mi? Ya bu musibetlerin altında Allah'ın bizden aradığı enteresan bir samimiyet var. İşte samimiyeti kalbimizde belli ölçülerde tutamadığımızdan ne arıyorsun ya Rabbi anlayamıyoruz bir türlü. İlginç bir durum. En son derler ki ya inkar et ya da şu koca kayayı senin üstüne yuvarlayacağız, perişan edeceğiz. Nasıl işkenceler? Bak bir hafta önce sen şahtın sultandın. Hani şimdi bazen İslam'a adım atmaya çalışanlar geleceğinden, akıbetinden korkarlar. Elindeki imkanlar, şu rahatlıklar, bilmem neler gidebilir diye. Sanki şu olaylarda senin böyle bir hakkın yok deniyor değil mi? Senin gitmesine tek korkacağın şey imanın olacak. Aslanım deniyor sanki. Doğru mu? Allah Allah. Asiye annemizin bu işkencelere uğradığı zaman da çok uzağından Musa peygamber geçer. Asiye annemizle göz göze geliyor. Şöyle ellerini açıyor, dua ettiğini gösteriyor. Sonra Asiye annemize diyor ki şöyle göğe bak diyor, yukarı bak diyor. Parmağıyla işaret ediyor. Bakınca ne görüyor biliyor musunuz? Cennette kendisine vaat edilen köşkü görüyor. Şimdi bu imanın da sonucu böyle oluyor demek ki. Sonra gülmeye başlıyor. Bakın bir hanımın en hoşnut olacağı olay nedir? Güzel, huzurlu, sevimli bir evdi mi? Allah Azze ve Celle ne açmış göstermiş? Ev göstermiş. Bir gün Rabiatül Adeviye'ye bahis anlatıyorlar biliyorsunuz yani. Evliya bir hanımefendi Rabiatül Adeviye. Evin 4. çocuğu o yüzden Rabia deniyor. Ona konuşuyor, anlatılıyor. En son deniyor ki Rabiatül Adeviye'ye dar. Dar ne demek? Ev demek değil mi? Yurt demek. Yani dar diyorlar. Sana diyorlar cennette çok güzel evler, yurtlar var. Cevap veriyor diyor ki car. Yani car da komşu demek. Ev var, köşk var da hani bunun komşusu yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu mu burası diyor. Gene kalbine dokunulan olay ne? Ev değil mi bak? O mertebede birisi yani. Evliya birisi, evliya bir hanımefendi. Rabiatül Adevi. Diyorlar ki dar. Diyor ki car. Hani bunun komşusu? Bir hanımın en çok baskılandığı anda gösterilen olay cennetten bir ev, cennetten bir köşk. Bir hanımefendi hayatındaki zorluklarla baş edebilmek için kalbindeki cenneti yaşatmak zorundadır. Bu dünyada kavuşulamayan bazı şeylerin orada kavuşulacağını anlamak zorundadır. Daha sonra Asiye annemiz o sahneyi görünce gülmeye başlıyor. Firavun tam çıldırıyor onun gülmesiyle. Bakın sarayından hanımın iman ediyor. Enteresan değil mi? Bugün bazı imana yabani aileler oluyor. İşlerinden çocuğun bir tanesi böyle hayır diyor yani ben Allah'ın yolundan gideceğim diyor. Aile ne oluyor? Çıldırıyor değil mi? Allah Allah. İçki içen ya da başka bir şey yapan bir grupta bir arkadaş hayır ben artık bu haramlara girmeyeceğim dediğinde arkadaşları ne oluyor? Çıldırıyor. Ben Firavun'dan bahsediyorum ya. Sahneyi bir düşünür müsünüz? Tahrim 11'de diyor ki Allah iman edenlere de Firavun'un karısını misal vermektedir. Bakın Asiye annemiz hanımların öğrenmesi mecbur olan 4 hanımefendiden bir tanesi. O Rabbim demişti yüce katında cennette benim için bir ev yap. Ne istedi Asiye annemiz? Ev. Ya çok ilginç değil mi ya? Bak bir hanımefendinin en çok sevdiği şey doğru mu? Allah Allah. Özellikle böyle o kültürde yetişmiş bir hanımefendi. Nerede huzuru buluyor sürekli? Dışarıya gitsin, işine gitsin, gezmeye gitsin, başka yerde işi olsun oraya gitsin diyor. 2. gün ya. Ya diyor bey ben evimi özledim diyor. Bak
Onu özleten ne verecek demek ki? Yani bu dünyada özleme kabiliyetini evciyetinde geliştiren ahirette o efendilere neler verecek demek ki? Zulüm altında bir kadın. Hep ev istiyor, saray istiyor. Allah da perdeyi gaybı açtığında ona o güzelliği gösteriyor. Evet. Ayet devam ediyor bak. Ve neccini min firavune ve amelihi. Beni Firavundan ve yaptıklarından kurtar. Devam ediyor duası ayette. Ne demek istiyor biliyor musunuz yani? Beni zalim sevenlerden eyleme. Şimdi mesela biraz kalbi açık bir insan en nefret ettiği model ne olur? Gücün arkasına yaslanan tipler olur ya. Böyle omurgasız modeller olur. Güç kimdeyse oraya yaslanır değil mi? Onu diyor yani. Beni zalimleri sevenlerden, zulmü sevenlerden, güçlü oymuş diye ona yaslananlardan eyleme. Ve neccini minel kavmiz zalimin. Ve beni bu zalimler topluluğundan da selamete çıkar. Hanımlar sınıfının bir sultanı. Daha sonra da üstüne kaya bırakılıyor. Ama kaya ona çarpmadan Allah Azze ve Celle'nin katına aldığı rivayetlerde geçiyor. Zaten yani şu bahisleri anlattığında hani bizim bildiğimiz literatürde bunların karşılığı şehadet oluyor. Doğru mu? Şehadette biz biliyoruz sinek ısırığı kadar hissettirmiyor Allah. Öyle mi? Öyle. Yani bir akıbetin neticesi şehadetse zahir kıyafeti, zahir yüzü ne kadar çirkin olursa olsun o kişi istese bile sinek ısırığı kadar hissedemez. Mümkün değil hissedemez. Allah Allah. Şimdi biraz da Maşide annemizi anlatmam lazım. Firavun'un sarayındaki ikinci hanımefendi. Ben bu örnekleri neden anlattığımı vurgulamıştım size. Hanımefendiler çok psikolojik sorunlar yaşıyor. Özellikle de evlerinde ve evliliklerinde yaşıyorlar. Artıyor yani. Ve bazıları artık düşünme yetisini kaybedecek noktalara geliyor. Sürekli aynı girdapta dön. Onlara örnek rol model olacak hanımefendileri gösterip sonra da Tesettür Risalesindeki gerekli yeri okumamız icap ediyor. O yüzden birinci Asiye annemizi anlattım. Mana tahakkuk etti mi orada? Tamam. Şimdi de yine Firavun'un sarayından Maşide annemizi anlatayım. Firavun'un sarayında gizlice iman eden başkaları doğuruyor. Kim o başkası? Maşide annemiz. Maşitah Osmanlı'da gelinleri hazırlayan kuaförlere deniyor. Maşitah. Ama biz Türkçe'ye çevirince Maşide diyoruz o kelimeye. Maşide Firavun'un sarayında Firavun'un kızının saçını tarayan hanımefendi. Neymiş vazifesi Maşide'nin? Firavun'un sarayında kuaför. Bir gün Firavun'un sarayında Firavun'un kızının saçını tarıyor. Tarak elinden düşüyor. Ne diyerek alıyor tarağı? Bismillah diyor. Bir ismi Allah. Allah'ın adı ile. Bismillah. Allah'ın adı ile diyor yani. Firavun kız da diyor ki yani o Allah'ın adı ile dediğin Allah haşa benim babamı diyorsun değil mi diyor. Firavun ilah gibi sayılıyor orada. Sen Firavun'a ilah demek zorundasın o dönem. Maşide annemiz de diyor ki hayır. Senin, benim, Firavun'un ve bütün alemlerin Rabbi olan Allah'ın adıyla diyor. Hemen gidiyor babasına. Ben diyor bunu babama söyleyeceğim. Sen nasıl babama ilah değil de başkasına haşa dersin diyor. Babasına anlatılınca Maşide annemiz bunu gizlemiyor. Firavun çıldırıyor. Zaten sarayda üst üste iman edenler çıkıyor. Dışarıda tahammülü yok bir de sarayın içerisinden çıkıyor. Bakırdan bir inek putu yaptırmış. Allah muhafaza olmuştur. Çocukken bağısının üstüne çay suyu döküldüğü olmuştur. Ne oluyor değil mi? Deri diye bir şey bırakmıyor. Bakırı kaynatıyor. Diyor ki ben buraya önce 3 çocuğunu sonra da seni atacağım çabuk geri adım at diyor. Dönüyor mu? Dönmüyor. Diyor ki bir ricam var. Bizi yakacaksan bari kemiklerimizi aynı kabre koy çocuklarımdan orada ayrı kalmayın diyor. Ve çok şaşıracağınız bir olay Firavun'un bunu kabul ediyor. Enteresan değil mi? Neden bunu söyledim? Yani bugün Filistin'de yapılan bazı zulümlere bak. Firavun'un mumla aratacak zalimler çıktı ortaya. Öyle mi? Allah Allah. Bunu kabul ediyor Firavun. İşkenceler alt başlık. Firavun onu ve 3 çocuğunu dediği gibi yapmaya başlar. En büyük çocuğunu atar. Ne kadar rahat söylüyoruz değil mi? En büyük çocuğunu atar. Maşide annemiz geri dönmez. Ya Allah aşkına bir evinde hiç çocuğu kızı olan var değil mi bebeği? Bak İsmail az önce çocuktan konuştuk. Gözün doldu öyle mi? İsmail'in çocuğu da rahatsız Allah şifa ihsan eylesin. Göz doluyor. Ya rahatsızlığa doluyor İsmail. Biz burada ya bu nasıl bir olay ya? İkinci çocuğunu atıyor. Dön diyor. Dönmem diyor. En son bebeğini getiriyor. Öyle geçiyor rivayette. Emzikli çocuğu diyor. Günlerdir aç. Ya aç bir çocuk inga dese ona günler sonra kavuşmuş anneyle bir hesapla bakalım. Tam o bebeği görünce Maşide annemiz bir geri adım atar gibi oluyor. Bebek konuşmaya başlıyor. Ana korkma atla.
Bu dünyanın eziyetleri ahiretin eziyetlerinin yanında hiç kalır. Korkma, atla ana diyor. Tebessüm etmeye başlıyor. Firavun'un sarayındasın. Her istediğin elinin altında mı? Her istediğin elinin altında. Şunu sormak gerekmez mi? Ey Maşide anne, neden bozdun rahatını? Şimdi biz dedim ya, yataktan sohbete dönemeyenler, koltuktan seccadeye dönemeyenler, bu dönmemenin ne demek olduğunu biz anlayamıyoruz yani. Ey ana, sen neden bozdun rahatını? Neden biliyor musun? Bakın, bunlar fıtri haller. Bir insanın içerisinde iman içselleşirse, başkalarının değersiz gördüğü şeyler onda çok değerli olmaya başlar. Başkalarının da değerli gördüğü şeyler, hani o böyle dolar işareti çıkıyor ya gözlerde, başkalarının da değerli gördüğü şeyler onda değersiz olmuyor. Yani o artık onun tabiatı. Yani kaplan niye avlandı der misin böyle bir soru? Bu ceylan neden sekiyor der misin böyle bir soru? Bu balık niye yüzüyor der misin böyle bir soru? İman içselleştikten sonra insan dönemez ki. Maşide annemiz neden bunları yaşıyor, anlıyor musunuz? İman içselleşince insan dönemiyor. Neydi onu güldüren olay? Bebeğin konuşması. Ahmet bin Hanbel'in verdiği rivayetin devamında şu da geçmekte. Dünyada diyor 4 bebek konuşmuştur diyor. Birincisi Yusuf'un şahidi olan bebek. Hani Züleyha iftirada bulununca orada sarayda bir bebek konuşuyor ya, Yusuf paktır, temizdir diye. Birincisi o bebek. İkincisi Cüreyc'in bebeği. Beni İsrail'de bir tane zahit var. Ona bir zina istihadında bulunuyorlar. O zina istihadında bulunan kadının çocuğunun yanına gidiyor. Diyor işte ben mi babanım falan deyince o çocuk konuşuyor. Hayır sen değilsin diye onu temizliyor. İkincisi bu. Cüreyc'in bebeği. 3. Hazreti Meryem oğlu Hazreti İsa. 4. Maşide'nin bebeği. Rivayetlerde geçen, dünyada konuşan 4 bebek hadisesi bu şekildedir. Burada dikkatimizi alması gereken bir mesele. Bence meselenin burası çok önemli. Şimdi ayette de sizin için en büyük fitne evlattır diyor bir yerde. Bildiniz mi onu? Bakın, fitne kötü bir şey demek değil, iyi bir şey demek değil. Yani fitne iyi ya da kötü manasında değil. Fitne karıştıran demek. Ne demek fitne? Zaten fitne kötü olsa çocuğun fitne dese biraz garip olur değil mi? Yani çocuğun kötü mü o zaman? Evde uzak dursun gitsin o zaman. O değil. Fitnede müsbet ya da menfi mana yok. Fitne ne demek? Karıştıran demek. Bir şey fitne ise nereye karıştırması lazım? Kalbi. Şimdi kalbin alakası nerede? Allah, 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 öyle mi? Kalp nasıl çalışır? Allah, Allah, Allah. Tam o zaman da mesela şurada parmağın acıdı, unuttun Allah'ı, haşa koydu köşeye. Bir fitne oldu mu bu? Kalbin karıştı çünkü. İşte kalbi en çok karıştırıp Allah Azze ve Celle'den uzaklaştırabilme potansiyeli olan şey çocuktur. Bunun zıttı da vaki. Yani bir insan iman gözlüğüyle de baksa çocuktan esmaları inanılmaz seviyede okur. İşte kaç ders yaptık hep çocuk örneği, bebek örneği, çocuk örneği, bebek örneği. Şimdi ben bunu niye anlattım biliyor musunuz? Evlat kadar büyük bir imtihan yok. Onun için anlattım. Nereden alıyor Maşide annemiz imtihanı? Evlattan. İlginç mesele şurası. Evladı için inandığı değerlerden vazgeçmemiz çok zordur. Bir anne baba için hayatını değiştirecek, duygularıyla oynayacak en büyük olay evladıdır. Mesela bak, dikkat edin. Bir tanıdığınız size böyle biraz imalı lafta bulunsun, belki alttan alabilirsiniz. Çocuğunuza bulunsun, alamazsınız. Geçerken birisi şöyle size bir tane dokundursun, belki aman canım diyebilirsiniz. Ama çocuğunuza şöyle dokundursun, alttan alamazsınız. Yani bir insanın kalbini karıştıran en hassas yeri evladıdır. En büyük zaafımızdır. En büyük imtihan aracı da evladımızdır. Maşide'nin imanına bak. Evlatları terazinin bir kefesine konulmuş. Gene de Allah Azze ve Celle'ye olan sevdası evlatlarının üstünde kalmış. Allah Allah. Bu asırda hayırlı evlat zor ya. Onun için de bir cümle söyleyeyim. Evlatlarının hayırlı olmasını isteyenler akşamlarını evlerinde geçirmesinler. Cümlemi anladınız mı? Evlatlarının hayırlı olmasını isteyenler akşamları evde kalmasınlar. Nerede kalsınlar? Derslere gitsinler. Hizmetin işlerine gitsinler. Mücadeleye gitsinler. Nesli kurtarma. O bataklıktan nesli kurtarmaya gitsinler. O zaman Allah Azze ve Celle evinizde bir cennet bahçesine çevireceğinizi, evlatlarınızın da kalbini ihya edeceğini çok net göreceksiniz. Önemli mesele değil mi? Allah Allah. Evlatlarının hayırlı olmasını isteyenler akşamlarını evlerinde geçirmesinler. Alt başlık, Miraç'ta koku gelir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'a çıkıyor. Kimle çıkıyor? Cibril Emin'le çıkıyor. Doğru mu? Burnuna bir koku geliyor Miraç'ta.
Cibril Emin'e soruyor. Diyor ya bu neyin kokusudur diyor. O Maşide ve 3 evladının yanık kokusu diyor. Orada tabii Allahu alem miski amber. Öyle mi? Allahu alem. Daha sonra Cibril Emin Muhammedül Emine aleyhissalatü vesselam 2000 yıl öncesindeki vakayı orada anlatıp bahsediyor. Ve biz de bu şekilde o vakaları rivayetlerden öğreniyoruz. Demek ki Maşide annemiz arzda ve arşta konuşulan bir kadın. Doğru mu? Hem yeryüzünde konuşulmuş hem de semalarda konuşulmuş. Onun konuşulmasını sağlayan nedir? İhlastır. Yani herkesin silip unutmak istediği, değil mi? Firavun'un ve o zalimlerin silip unutmak istediği birisi var. Biz hala bugün, değil mi? Mersin'de bu meseleyi konuşuyoruz. Maşide annemize yad edip ondan ders almaya çalışıyoruz. Demek ihlas ile hareket eden birisini birileri silmeye çalışsa da Allah onu sildirmiyor. Bakın çok zor bir meseledir. Mesela koşarken taşlandığın, insanlar canını sıktı. Yani senin niyetine olumlu bir şey yapmakta insanlar bazı şeyleri kondurmaya çalışıyor. Çok zor bir olay ya, çok zor bir şey. Şimdi bunların kısım kısım bazen yaşandığından dolayı ya sen diyorsun niyetim ne, onun dediği nedir diyor. Çok acı bir durum yani. Böyle koştun, hayatın böyle bitti mi? Bitti. Ama Allah için bitmedi. Allah Azze ve Celle ondan sonraki sonsuz hayatını nasıl yaratıyor biliyor musun? Cennet ehlinin tamamının sana muhabbet, dostluk ve hayranlık duyacağı şekilde sonsuz hayatın başlıyor. Geçici hayat gitti, sonsuz hayat başladı. Bunları niye anlatıyorum biliyor musunuz? Şimdi insanlar kazanma ve kaybetme ne demek bunları anlamıyor. Çünkü bunlara yüklediğimiz anlamlar çok enteresan. Firavun'un döneminde yaşasaydık belki birçoklarımız derdik ki Firavun kazandı, Maşide kaybetti derdik. Niye? Zahirde öyle gözüküyor. Ama kazanma ve kaybetmeye Allah Azze ve Celle'nin yüklediği manaya bakın. Firavun gücü, kudreti, serveti hepsi yerin dibinde. Maşide annemiz Miraç'ta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın burnunun direğinde. Öyle mi? Allah Allah. Birinin olduğu yere bak, birinin olduğu yere bak. Kazanma, kaybetmeye Allah'ın yüklediği manayı anlamak zorundayız. Biz bu manayı etraftan öğrenmeye çalışırsak kaybedenlerden oluruz. Şimdi bu iki hayatın verdiği çok önemli bir mesaj var. Konumun ile barış. Başlığımız bu. Bugün Tesettür Risalesinden ders okuyacağımızdan dolayı konu hanımefendiler. Hanımefendilerin de bu asırda ya İslam için bir şeyler yapman lazım dediğinde bahaneleri bitmiyor. Bitmiyor. Neden? Çünkü bir türlü Allah'ın seni kasten o şartlarda yarattığına inanmıyorsun. Anladınız mı demek istediğimi? Mesela en çok yaşadığımız olay. Allah'ın bizden beklediği yükümlülükler var mı? Var. Bunları bekliyor. Tam bunları beklediğini biri sana hatırlatıyor. Geliyor diyor ki ya bunları yapman lazım. Kur'an'ın anlam derinliklerini öğrenmen lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ayak izlerine bakman lazım. Anlaman lazım. Sana bu dünyada ne vazife düşmüş. Sen de bir anda diyorsun ki çocuğa bak. Ev var. Bir de hanımefendi çalışıyorsa çalışıyorum, işe gidiyorum. Akrabalarla sorunum var, ailemle sorunum var. Yani şöyle oluyor. Allah Azze ve Celle bunları bekliyor ama senden başına gelenleri hesaplayamamış. Haşa. Öyle oluyor değil mi? Nasıl bir itham Allah'a karşı? Bakın biz kadere iman ediyoruz ya. Hatta Üstad Hazretleri öyle diyor. Men amene bil kader emine minel keder. Yani kadere iman eden kederden emin olur diyor. Kader ne demek biliyor musunuz? Miktar demek. Allah Azze ve Celle senin başına gelen olayların her birisinin milimi milimine, gramını gramına tamamen ince bir detayların hesabını yaparaktan ayarlamıştır. Yani senin ama benim başımda bunlar var diyeceğin her şeyi bilir, ona göre yazar, ona göre yaratır ve sana kulluğu ona göre bekler. Ama hanımlarımız da ya dine sana da bir vazife düşüyor arkadaş dediğinde ya benim hanım olarak yapabileceklerim sınırlı. Allah aşkına ben ne yapabilirim diyorlar. Yani kadın olmayı bir engel görüyoruz öyle değil mi? Yani bu psikolojiden de kurtulamıyoruz. Kadın olmak İslam'a hizmet etmek için bir engeldir zannındayız. Evliyim diyoruz, evin işleri çok diyoruz. Çocuklar var diyoruz, kimileri çalışıyor. Ben çalışıyorum, ben bunların arasında ne yapayım diyoruz. Bugün bir arkadaşla muhabbet ettik de böyle dersleri çalışıyor ediyor, güzel takip ediyor. Ya hanıma diyorum sen de çalışsana diyorum. Ya ben namaz kılıyorum çek git. Daha ben ne yapayım? Senin yemeğini mi yapayım? Çok fazla tekrar ediyor bak. En fazla söylenenler bunlar. Başka üstüne de ilave ediyorlar. Çevrenin durumu belli. Ben bu çevreyle ne yapayım? Değil mi? Ya da çalışıyorsa hanımefendi benim çalıştığım yer berbat. Sen benden neler söylüyorsun ben bu berbat iş yerinde neler yapayım? Ya da ailemde sorunlarım var, akrabada sıkıntılarım var. Allah aşkına ben bu kadar şeyin içerisinde dine nasıl vakit ayırayım? Yani siz bile sıkıldınız değil mi?
Yani bu cümleleri söyleyince insanın içi sıkılıyor yani. Bildiğin doğrulardan şüphe ediyorsun ya. Allah Allah. Yani bu Asiye annemiz, Maşide annemizden daha mı zor bir hayatım var? Kazanlar mı yaktılar? Çocuklarını mı ellerinden aldılar? Onlarla mı tehdit ettiler? Nedir sana bunları yaptırmayacak dediğinde evin halısı, koltuğun üstünün perdesi. Hikayeler bunlar. Bir insan fıtratının gereğini yapmazsa iç huzurunu yakalayamaz. Yani evet, senin bazı mesuliyetlerin var. Ama asıl kul olarak yapman gerekenler kaçınca, devamında ne kaçıyor? İç huzur kaçıyor. İç huzur kelimesinin tam karşılığını biliyor musunuz? İç huzur ne demek? Sükunet demek. Rahat olduğunuz günlere bakın. Motivasyon cihetinde. Şöyle gözlerinizi o günler kapayın. İçiniz dalgasız deniz gibidir. Doğru mu? Bak, iç huzur ne demekmiş? Sükunet. Huzurlu olduğunuz günler. Mesela şu an derslerde çok huzurlu oluyorsunuz. Niye? Dikkat tamamen gidiyor ve sadece imana odaklanıyor. Öyle mi? Bak. Ruh ne oluyor biliyor musun? Böyle çarşaf, dalgasız deniz gibi. Böyle huzursuz olduğunuz günlere bakın. Deniz dalgalanmaya başlamıştır. Onu mu yapayım, onu mu yapayım, onu mu? Yani sükunet hali bitmiştir, tevekkül hali bitmiştir. Şimdi bir hanımefendi yapması gerekeni yapamadığında sükunet hali, yani iç huzuru bozuluyor mu? Bozuluyor. Halbuki kendine göre evi, çocuğu, işi, gücü hepsini idare ediyor ki huzuru elde etsin diye. Ama asıl kulluk mesleğinde elde edilmesi gerekeni orada arıyor ya. Aradığı yer çok yanlış. İç huzur gitti. Daha sonra saadet gitti mi? Gitti. Bir insanda iç huzur, saadet, motivasyon gidince istikrar da gitti. Sonra küçücük bir imtihanda ne oluyor? Yıkılıyor. Şimdi mesela trafik kazası yapan bir hanımefendi gördünüz mü? Arabanın başında ağlıyor ya saatler. Ya ne oldu ya? Ne oldu? Camı kırıldı. Biraz bir yeri eğri oldu. Gelir bir çekici çeker. Ertesi gün hayat devam eder. Ama artık psikoloji sağlıklı değil. Yani bir hanımefendi bu noktalara dikkat etmediğinde, ruhunu ihya etmediğinde, ruhunu inşa etmediğinde artık her problem onun için yıkıcı oluyor. Yani hayatında mutlu olması gereken dönemler, öyle mi? Gençsin, evlenmişsin, çocuğun var, evin var, menemen yapıyorsun, patates kızartıyorsun. Bahçeye indiniz, çocuğun orada koşturuyor, emekliyor, namazını kıldınız evde. Yani en mutlu olması gereken dönemlerde depresyon üstüne depresyon. Öyle mi? Öyle. Daha geçen hafta bir arkadaşımız geldi. Ablasıyla ilgili fikir almak için. 12 yıldır psikoloji alt üst olmuş. Aile olarak da bildiğimiz Anadolu ailesi. Gönülleri güzel, imanı bilirler, İslam bilirler. Ama işte bazı özel adımlar var yani. Sen Kur'an'ı anlamak zorundasın. Başka türlü nasıl düzelteceksin bu psikolojiyi? 12 yıl intihara meyiller olmuş birkaç defa. 12 yıl. Çok enteresan değil mi yani? İç huzur dalgalı deniz gibi. Ta orada iş yerinde arkadaşlarıyla ufak yaşadığı bir olay olmuş. 12 yıldır onu söylemiş. Anne, baba, arkadaş herkesle kavgalı. Herkesle kavgalı. Anne ile baba ayrı değiller ama anneye cephe aldığından anne başka evde yaşıyor şu an. Yani o babasıyla yaşıyor, annesi başka bir evde yaşıyor. Yani insanı bu hale sürüklüyor bunlar. Şimdi beyler, stres bizim hayatımızın olmazsa olmazı mı? Evet. O zaman stres faydalı. İşte ona genel bağlamda şöyle demişler. Kontrol edilebilen stres faydalıdır. Psikolojide buna geliştiren travma diyorlar. Öyle mi Yunus? Değil mi? Geliştiren travma. Sen psikologsun, bilirsin. Şimdi mesela siz spor salonuna girdiğinizde kaslar neyle gelişiyor? Murat, neyle gelişiyor? Stres. Yani tam stresin bindiği yerde gelişiyor. Mesela birçok profesyonel sporcu kasların yanmadığı setlere ölü set diyor, çöp set diyor. Yani tam acımaya başladıktan sonra geliştiriyor. Ama sen orada stresini kontrol edemezsen bu sefer de kolu kıracaksın. O yüzden dedim, kontrol edilebilen stres insanı... biz bu zamana kadar hayata dair öğrendiğimiz her şeyde zahirde biraz canımız sıkıldı. Ama hamdolsun imanın bazı verdiği güçle, kuvvetle o kontrol edilebildi. Ondan sonra da gelişimler devam etti. Kontrol edilebilen stres için şu meseleyi anlamak çok önemlidir. Bir sarayın 100 kapısı var. Kapının bir tanesi kapalı. 99'u açık. Kapalı da inat etmeyi bırak. İlla o çaldığın kapıdaki olayın neticesini görmene gerek yoktur belki. Ama 99 tane Allah'ın kapısı var. Bak, kimin kapısı? Allah'ın kapısı.
Bak senin benim kapım olsa şüpheler olsun kafada. Ama kapı Allah'ın kapısı. Bir kapı kapar ise 1000 kapı eder küşat. Kapalı kapının üzerinde stresi gereğinden fazla zorlamaya gerek yoktur. Asiye annemizle Maşide annemizin hayatından öğreneceğimiz en büyük mesele şu. Arkadaş, Allah'ın seni yarattığı konumunla barışmak zorundasın. En önemli mesele, konumunla barışmalısın. Allah Azze ve Celle hepimizi bir yere sevk etti mi? Sevk etti. Yerimizle kavga ediyoruz. Mesela bir kızımız diyor ki ah ben keşke erkek olsam diyor. Yani erkek olsa gidecek Kudüs'ü fethedecek. Yok. Yani barışamıyor bir türlü. Konumuyla barışamıyor. Üniversiteyi kazanıyor. Yıllarca okurken diyor ki ah ben bu mesleği bir türlü sevmedim, bu bölümü sevmedim. Öyle mi? Öyle. Bak bugün yine konuştuk. Mezun oluyor, işe atılıyor. Ne oluyor? Ah ben bu işi sevmedim. Ah ben bu iş yerini sevmedim. Ah ben bu şehri sevmedim. Ah ben bu memleketi sevmedim. Ah ben bu pantolonu sevmedim. Ah ben bu öğle yemeğini sevmedim. Bir türlü konumumuzla Allah Azze ve Celle'nin takdir ettikleriyle barışamıyoruz. Bir insan yeriyle kavga ederse amacına asla ulaşamaz. Asla. Bizim amacımız ne? Dünyada ve ahirette huzurlu bir hayat yaşamak. Benim amacım öyle yani. Üstad Rahimullah'ın saadeti dareyn dediği iki cihanın saadeti var ya. Ben bu dünyanın da saadetinin peşindeyim. Hem bu dünyada huzurlu olmak istiyorum, sükunet istiyorum. O iç huzuru istiyorum hem de bunu ahiret için istiyorum. Konumumla barışmak zorundasın. Allah Azze ve Celle seni kadın yarattı, erkek yarattı. Tamam onunla barış. Allah Azze ve Celle seni Türk yarattı, Kürt yarattı, Çeçen yarattı, Çerkez yarattı. Barış barış. Yani bunları zorlamaya, ay niye böyle demeye gerek yok. Allah Azze ve Celle seni doğuda yarattı, batıda yarattı. Allah Azze ve Celle seni tam meşrebi sana uymayan, farklı dil konuşan bir ailede yarattı. Ya yarattı geçmiş o iş. Yani sen o konumunla barışmak zorundasın. Sen bir hanımsın, ya kocamı seviyorum ama bu kaynanada olmasa. Ya Allah Azze ve Celle öyle yarattı. Ne yapsın adam? Anasını mı değiştirsin o saatten sonra? Konumumuzla barışmadığımızdan dolayı imtihanlarla baş edemiyoruz. Asiye annemiz ve Maşide annemizin hayatı tamamen konumla barışma üstüne mi? Tamamen. Bak. Asiye annemiz yeriyle kavga ediyor mu? Etmiyor değil mi? Ah benim gibi bir insanın ki gerçekten senin gibi bir insan. Ne demek Asiye annemiz? Kadınlar sınıfının 4 sultanın biri. Ama şunu demiyor. Ah benim gibi bir insanın Firavun'un sarayında ne işi vardı diyor mu? Demiyor. Bakın daha ötesi var mı? Var mı daha ötesi? Asiye annemiz Firavun'un sarayında. Ötesi var mı? Ötesi yok. Ama Allah Azze ve Celle'nin sevk ettiği yere güvendi. Orada kemale erdi. Yani bu tohumu yaratan Allah, Firavun'un saray toprağını yaratan Allah, nereye ekeceğini bilen Allah dediği için tohum inkişaf etti. Hanımlar sınıfının noktayı kemali bu 4 hanımefendidir. Öyle okuduk değil mi hadiste? Bak bunun sırrı neredeymiş? Toprağını seveceksin. Konumunla kavga etmeyeceksin. Şikayetlerimiz Maşide annemizin hayatında yok mu? Çocuk var mı? 3 tane var. Çalışıyor mu? Çalışıyor. O da bir kadın mı? O da bir kadın. Şimdi bizim şikayet ettiğimiz ne varsa onun hayatında da var. Allah aşkına kendi inandığı değerler için neler yapmış? Çocuklarını feda etmeye kadar gitmişler. Biz bu manaları anlayamadıktan sonra ben bu dünyada bir yerde huzur olduğunu göremedim. Kendini uyutma, uyuşturma, bahaneler bulma falan ya da hayat mertebeni düşürerek yaşama bunları gördüm ama birazcık kalbi, canlılığını devam eden bir insanın huzuru yakalayabildiğini görmedim. O yüzden konumunla barışacaksın ve şu da çok önemli mesele, cennet hasretini kalbinde diri tutacaksın. Mesela benim en çok dayanmaya çalıştığım olaylardan bir tanesi. Ya bazen öyle olaylar geliyor işte, aciz bir adamsın, baş edemiyorsun zihninde. Kalbinde çıkamıyorsun, ruhunda çıkamıyorsun. İnan o psikolojiden ne kurtarıyor biliyor musun insanı? Ölüm, ölüm. Ölüm. Asiye annemiz Firavun'un sarayında ya, değil mi? Yani o zamanın yaşanabileceği bir hanımın istediği evin en alası orada. Nasıl dindiriyor hasretini? Allah'ım bana katından, cennetinden saraylar, evler ver diyor. İnsanın aklını ve kalbini sürekli götürmesi gereken yer neresi biliyor musun? Ya Rab tamam burada böyle oldu ama bir de bu işin orası var. Ben burada pasif kalın, başınıza ne gelirse, zulüm de gelse sessiz olun demiyorum ha, yanlış anlaşılmasın. Değiştiremeyeceğin olaylar var ya, oralarda konumunla barışmak zorundasın. Zaten konumunla barışmak bu demek. Allah Azze ve Celle'nin yarattığı şartlara razı geleceksin, sonra da elinden geleni yapmaya devam edeceksin. 2 basamağı bu şekilde. Şimdi Üstad Hazretleri 24. lemada tesettür bahsinde inanılmaz meseleler anlattı. Biz bugün son dersindeyiz. O yüzden şöyle çatısını bir daha örmem lazım. Çatısında tesettürü bahsetti. Ya normalde tesettürü biz hep müstakil düşündük. Ya öyle değilmiş. Sonra tesettürden aile hayatına girdi. Allah Allah, tesettürle aile hayatının bağlantısı var mı? Of, hatırlıyorsunuz dersleri. Karı koca arasındaki münasebetlerin, bağlantıların, muhabbetlerin her birinin üst çatı alakasını nereden kurdu? Tesettürden kurdu. Daha sonra çocuk eğitimine girdi mi oradan? Çocuk eğitimine girdi.
Aileye girdi, nesile girdi, ümmete girdi mi? Ümmete girdi. Tamamını oradan bağladı. Yani bizim 24. lema dediğimiz tesettür bahsinde evet tesettürü bahsettik. Sonra da oradan aileye, karıya, kocaya, çocuğa kadar sirayet ettik, indik. Ve bugün Üstad Rahimullah hanımlara son nasihatlerini vererek tesettür risalesini sonlandıracağız. Başlayalım mı okumaya? Evet. Birinci mesele anlaşıldı ama değil mi? Yani şimdi kadınlara bir cihette nasihat vereceksen bunun zirvesi Asiye annemiz, Maşta annemiz. Ne hayatlar değil mi? Evet. Buyurun. Bismihi Subhanehu. 24. lema 3. nükte. Aziz hemşirelerim, katiyen biliniz ki daire-i meşruanın haricindeki zevklerde, lezzetlerde 10 derece onlardan ziyade elemler ve zahmetler bulunduğunu Risale-i Nur yüzer kuvvetli delillerle, hadisatlarla ispat etmiştir. Ailen var. Lezzeti başka yerde aradığında başına bela bulacaksın. Çocuğun var. Lezzeti başka bir yerde aradığında başına bela bulacaksın. Anlıyorsunuz değil mi yani? Konu yine ana konu aile ve onun özelinde de hanımefendilere burada nasihatler verilmekte. Evet. Uzun tafsilatı Risale-i Nur'da bulabilirsiniz. Ez cümle, küçük sözlerden 6., 7., 8. sözler ve gençlik rehberi benim bedelime sizlere tam bu hakikati gösterecek. Onun için... Bakın aynı cümleye değinecek yine. Daire-i meşru. Bir hanım için ne demek daire-i meşru? Ya evin, çocuğun, eşin, kaynanan, kayınbaban, annen, baban, akraban. Bugün psikolojik sorunlar yaşayanlara bakın hep buraların karışması sonucu olmuyor mu? Bak bak. Evet. Onun için daire-i meşruadaki keyfe iktifa ediniz ve kanaat getiriniz. Beyler şimdiki cümle çok önemli. Ama çok önemli. Bu cümleyi şöyle bir iyi dinlerseniz hayırlı olacak. Evet. Sizin hanenizdeki masum evlatlarınızla masumane sohbet, yüzer sinemadan daha ziyade zevklidir. Cümlenin önemine binaen bir daha okuyabilir misin? Sizin hanenizdeki masum evlatlarınızla masumane sohbet, yüzer sinemadan daha ziyade zevklidir. Kime söylüyor bunu? Bir anneye söylüyor. Senin evladınla yapacağın sohbet yüzer sinemadan daha önemli. Neden sinema örneğini verdi? Çünkü biz hala mutlulukları dışarıda arıyoruz. Onun vurgusu var burada. Şimdi Üstad Hazretleri Barla'da kalırken sürekli Çam Dağı'na çıkıyor. Siz de Barla'ya ziyarete gidince çıkıyorsunuz değil mi? Bazen 3 ay 4 ay kalıyormuş Çam Dağı'nda. Diyormuş ki şu Çam Dağı'nı seyretmek benim için yüzer sinemadan daha lezzetli diyormuş. O hatırada kullandığı cümle değil mi? Yüzer sinemadan. Üstadım yani ne gördün de orada sinemadan daha keyifli? Sen sinemada böyle 2 boyutlu Ali geçti, Veli geçti, ev geçti. Bunları görüyorsun yani ben bunlar zevksizdir demiyorum. Ama bir ağaçtan Allah'ın esmasını okumanın yanında bunlar konuşulacak mesele değildir diyorum. Ya biz bir gün Maraş'a gittik. Maraş'ta Göksu'nun sular altında kalan bir köyü var. Fındık Köyü diye. Eski bir Çerkes köyü. Tam böyle yol gidiyor. Arabayla burada durduk. Sonrasında da sular altında yani baraj için sular altında bırakılmış. Orada işte minare falan da gözüküyor. Şöyle kafama bir döndüm. Su. Suyun bitiminde yeşillik. Orada böyle selviler, ağaçlar. Onun arkasında kocaman dağ. Kuşlar havada uçuyor. Yani bir ressam tablo çizse bir de kuşlar hareket verecek. Yani böyle nadir insan şey olur ya böyle çok az lezzetten neredeyse nefessiz kaldım. Ya bu nasıl bir lezzet diye. Yani böyle insan olur ya böyle nadir hayatında. Ya böyle neredeyse çok az bir nefes kaldım ya. Öyle bir lezzet aldım ki derinliklerden. O yüzden küçücük o aldığım lezzete bile Üstad Hazretleri'nin yüzer sinemadan daha lezzetli demesini o numuneden anlıyorum. Şimdi orada asıl lezzeti veren Allah Azze ve Celle'nin yarattıklarından onun esmasını okumak. Doğru mu yani? Sanata bakıyorsun. Ya sanatkara bak diyorsun. Orman, börtü, böcekte mi Allah'ın esmalarını daha çok okursun? Evindeki masum çocukta mı? Bir insanın Allah'ın esmalarını okumasındaki en büyük rasathanesi insanın kendisidir. Yani istediğimiz ağaçlara, böceklere gidelim. Evindeki çocuk kadar yani o kadar fazla Allah'ın esmalarını sana izlettiremez. Onu diyor. Senin evindeki masumane evladın onunla sohbet, onunla muhabbet. Buradan hep esma açılıyor. Yüzer sinemadan daha lezzetli diyor. Öyle mi diyor? Öyle diyor. Niye böyle dedi? Şu yüzden böyle dedi. Ey aileler, Batı kültürünün size yazdığı hastalıklı reçeteden dolayı mutluluğu hanenizin içindeki o meşru dairede aramıyorsunuz. Haydi buraya gidelim, haydi bunu yapalım, haydi şunu da yapalım deyip helal sınırlarının dışına çıkarıyorsunuz. Sizin yüzünüz gülmez diye bunu dedi.
Evdeki sinemayı izlemeye engel nedir? Şu an Batı kültürüdür. Biraz onu anlatmam lazım. Aile batılılaştı, popüler kültür yazabilirsiniz. Oradaki sinema kelimesini neden örnek verdiğini de biraz anladınız umarım, değil mi? Böyle ince bir dokundurma var. Şimdi televizyon, maçlar, internet, bunlar hayatımızı işgal etti mi? Etti. Şimdi normal şartlarda bir insan çok yoğun olsa, işim var, gücün var, yapacaklarım var, mesuliyetlerim var. Gene de haftada bir, bilemedin iki, evde çok kaliteli vakit geçirse belki o evi tatmin edebilir. Değil mi? Artık böyle çok yoğun olanlarımız oluyor. Ama o evde geçirdiği vakitte de neyle uğraşıyor? Futbol, televizyon, bahis, iddia. Bakın enteresan örnekler vereyim ben size. Geçen gün hastanedeyim. Yanıma bir tane arkadaşımız oturdu. İzlemiş videoları, bizi biliyor. Sonra söyledi, gıyaben de biz tanıyoruz aslında şuradan diye. Ne iş yapıyorsun falan? Tıra çıkmış yurt dışına. Öncesinde bildiğimiz başka bir işi yapıyor. Ya böyle hiç iyi değilim abi diyor, hiç iyi değilim diyor yani. Anladığım kadarıyla çok da tatlı bir insan yani. Ama yüzü gözü düşmüş. Ne oldu sana? Hanımı bunun kaçak oyuna girmiş, bahis oyunu. Para yatırıyorsun, bir oyun bir şey. Hanımı bütün birikimleri yemiş. Akrabaları dolandırmış, oradan yemeye devam etmiş. Hırsızlık yapmış, yalan dolan, en son boşanmışlar. Boşanınca da bu demiş ki benim bu kafayı dağıtmam lazım. Öyle olunca şuradaki dükkanımdan ayrılayım, yurt dışına gideyim. Tıra çıkayım, orada kafamı boşaltırım. Nasıl boşaltacaksın? Kafanda yanında geliyor. Perişan olmuş. Ne demek istediğimi anladınız mı? Şu an çocuğundan sinema izlemesi gereken bir anne veya baba hayatı söndürüyor. Evlilik bitmiş ya. Evlilik bitmiş. Boşandık diyor yani. Nereden bittiğini görüyor musunuz? Üstad Hazretleri'nin neye vurgu yaptığını anladınız mı acaba? Bir anne, baba aile kavramına vakit ayırmıyor artık. Kaliteli vakit ayırmıyor. Yani normalde belki haftanın bir pazarını güzel değerlendirse 10 numara yetiştirecek çocuklara. Yapmıyor. Eli başka işte, gözü başka işte. Hele bir de çocuklar doğduktan sonra biraz hanımını beğenmiyorsa, bir erkek için söylüyorum, eli de Instagram'daysa o başka hikayelere gidiyor. Rezil hayatlar. Sen ondan sonra lezzet bulacağını mı zannediyorsun? Allah Allah. Şimdi bizim hayatlarımıza popüler kültür hakim. Bizim rol modellerimizi ne belirliyor? Açıyorsun bir tane film, açıyorsun bir tane dizi. Hollywood orada neyi gösteriyorsa senin hayatının rol modeli artık odur. Ama orada üretilen her şey sahtedir. Evlerimizde huzurun neden gittiğini anlatıyorum. Anlatabiliyorum değil mi demek istediğimi? Biz bunu nereden anlıyoruz? Teşhis, tedavi, takip. Bir sorunda Mehmetcan teşhisi koyduğunda süreci yönetebildiğinden dolayı sorunun %80'i çözülüyormuş. Böyle diyor psikologlar. O yüzden teşhisi yapmamız lazım. Bizim ailemizdeki tatların, lezzetlerin gitmesindeki en büyük problemlerden bir tanesi biz o lezzetleri artık Batı kültüründe alıyoruz. Yani İslam'ın özündeki o aile kavramının vereceği lezzetler, ya ne diyor? Çocuğuna bak, git sinema izle. Ya böyle bir cümle duydun mu hiç? Bak. Sen diyor bir çocuğunla muhabbet et. Git sinema diyor ya. Sen çocuğun yanında oturuyor, sinemadasın. Adını unutacaksın çocuğun. Bu hale gelmişiz yani. Bir de o evde içiyorsan, ne diyorsan, bilmem neler yapıyorsan. Çocuğun yanına gelse uzaklaştırmaya çalışıyorsun. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? O yüzden teşhisi yapıyoruz. Teşhisimiz Batı aile hayatını maalesef etkiliyor. Şimdi biz hayvanları çok seviyoruz yani. Bizim de evimizde var, 2 tane kedimiz var. Ama Batı'nın ahlakına bak, kedi, köpek, kuş bakıp ailenin sorumluluğunu istemiyor. Batı kültürünün en büyük vurgusu. Aile değil, sen önemlisin. Öyle mi? Görüyoruz yani, Avrupa'ya gidiyoruz, yurt dışına değil mi? Defalarca. Öyle mi hayatlar? Aile değil, sen önemlisin. Ya şimdi bana sürekli bu vurgu yapılsa, sen önemlisin. Aile değil, önemli olan sensin. Şimdi aile bana zahmet gelir mi? Gelir. Boşanma %50'nin üstünde, gayrimeşru çocuk %50'nin üstünde. Zahmet gelmiş mi? Gelmiş. Bizim kültürde nasıl? Çocuğun huzuru kaçmayacak, birbirimizi idare edeceğiz. Deniyor mu bunlar? Bak. Yüksek zulümlerin altında demiyorum ha. Normal standart tartışmalarda yani. Şimdi küçücük şeyde kıyamet kopuyor. Bak. Batı'da ne deniyor? Aile önemli değil, sen önemlisin. Nasıl bir hayata pompalıyor seni? Egoist bir hayata. Senin konfor alanın önemli. Şimdi benim konfor alanım önemliyse Mehmetcan, ben önemliysem, ben çocuk için feda eder miyim bir şeylere? Aile için fedakarlık yapar mıyım? Kendi rahatımı bozar mıyım? İslam'ın özünde ne var? Aile için fedakarlık yapacaksın. Öyle mi? Çocuk için fedakarlık yapacaksın. Ya senin köklerinin normlarına bak. Batı kültüründeki reçetenin, o hastalıklı reçetenin öğretir. Yani ya Batı kültürü kendi sınıfta kalmış zaten. Az önce dediğimi anladınız umarım. %50'nin üstü boşanma, %50'nin üstü gayrimeşru insanlar. Böyle olunca toplumun içerisinde huzuru tesis edemiyorlar. Bakın şu an Hollanda'da, Almanya'da birçok yerde coffee shop'lar var, öyle mi? Coffee shop belki bilmeyenler vardır. O esrarın
farklı farklı şekillerde satılmış hali. Doğru mu Muhammed? Sizin Fransa'da da var mısın? Bak, kek demek de bildi mi? Mantar bir şeyler diyorlar. Esrarları satıyorlar. Niye? Ya çocuğu zapt edemez. Ya bir çocuğu anne baba zapt edemezse, anne baba mayalayamazsa, ya kim mayalayabilir ya? Ya bizim buraya geliyor anne babadan çocuklukta o dersleri almış. Tamam, anlaşıyoruz çocukla. Anne babadan almamış. Üstad diyor ki gayrimüslim bir insanın iman etmesi kadar zor olur o çocuğun imanı diyor. İnanılmaz cümleler. Şimdi senin rol modelin Batı kültürü. Kimin rahatı önemli? Benim. Aile için fedakarlık da yapma, hiçbir şey de yapma. Allah Allah. Şu an mesela bayanlarımızın eğitim hayatı ya da çalışma hayatında çok üzücü bir cümle var. Boşanırsan ileride işsiz kalma. Bak. Yani onların çalışmasının buraya inşa edilmesi çok üzücü olmuş değil mi? Yani bunu düşünmek zorunda olmamız çok üzücü olmuş. Neden? Evdeki sinemaları izlemediğimizden dolayı. Çocuğumuzun yüzünde, eşimizin yüzünde, bir muhabbette, bir kahvaltı hazırlamanın esprisinde, oralarda bu sinemaları izlemediğimizden dolayı konu çok üzücü yerlere gidiyor. Allah Allah. Anlatabildim mi demek istediğimi? Yani buradaki cümlelerde daire-i meşru dediği İslamiyet'in çizdiği sınırlar. Peki bu dairenin dışı neresi? Sürekli rol model alır, reçete yazılmaya çalışılan Batı kültürü. Yani burada böyle hamasi bir söylemle Batı kültürü, ya onu demiyorum yani. Ya yok yani. Şimdi maddi cihette muvaffakiyetler var mı? Var. İlimde var, teknolojide var, birçok yerlerde var. Üstad Hazretleri zaten Batı 2'dir diyor yani. Siz onları alabilirsiniz diyor. Bir problem yok orada. Ama için içerisi rezalet ya. Felaket durumdalar. Mutluluk, huzur, hiçbir şey yok yani. Allahu alem Amerika'da oğlu 18 yaşını geçtikten sonra adam oğluna bakmak istemiyor. Polis çağırıp oğlunu, eşyalarını, bilgisayarını tamamen evden çıkarttırıyor polis soruyla. Tarihte böyle bir bak şaşırdı işte. Niye Hataylı adam böyle bir şey görmedi ki hiç? Böyle bir şey göremezsin de yani. İnşallah bu topraklarda görmeyiz böyle bir şey. Yani bu yaşanıyor. Çözüme bakan hiçbir şey yok. 100 kapılı bir saray, kapının bir tanesi kapalı kalınmış. Tamam demişler. Alın kapıyı, çocuğu, hepsini. Ben bunu izledim, belgeselde izledim ya. Çok acayip bir şey yani. Çocuğu polis soruyla, o da işte çocuk da böyle biraz rahat bir tip. Evi bir tane tekmeledi, bir iki cümle söyledi. O da evi terk. Yani hiç gördünüz mü böyle bir hayat? Ha? Yozgatlı gördün mü böyle bir şey Yozgat'ta? Ya olur mu böyle bir şey Yozgat'ta? Ne olursa olsun aile birdir. Böyle değil mi yani? Allah Allah. O kafa çıkmış, psikopata dönmüş modelleri anlatmıyorum. O başka, o klinik bir problem. Ben genel bağlamda öyle, yok şu tartışma, bunu unuttum, ben artık bundan lezzet almıyorum, onu anlatıyorum yani. Biz çözeriz bunları ya. Bizim kökümüzde var bunların çözümü. Nasıl çözülür? Çocuğunun yüzünde sinema izlersen çözülür. Öyle mi? Ya cümleye bakar mısın? Gökhan bir daha okur musun o cümleyi? Bak. Sizin hanenizdeki masum evlatlarınızla masumane sohbet, yüzer sinemadan daha ziyade zevklidir. Nasıl cümle? Şimdi cümle derinleşti herhalde değil mi? Allah Allah. Olaya bak ya, olaya bak. O çocuğun peşinde koşturup şöyle bir tane ayet, sure ezberletmeye çalışsana. Onu yaparken şakalaşacaksın, gönlünü yapacaksın, çikolata isteyecek, çikolatasını vereceksin. Baba dur bir de top oynayamayacak, onu halle. Ya işte film değil mi yani? Nelere kurban gidiyor güzelim mana kökleri değil mi? Buyurun devam edelim. Hem katiyen biliniz ki bu hayatı dünyeviyede hakiki lezzet iman dairesindedir ve imandadır. İmandadır dediği bu yaptığımız dersler, iman dairesi dediğimizde sizsiniz işte. Yani imanı anlamış birileriyle yan yana olamadıktan sonra sen bir lezzet alamayacaksın yani. Anlıyorsunuz değil mi manaları? Evet. Ve amali salihanın her birisinde bir manevi lezzet var. Yani diyor ki Asiye'nin, Maşide'nin yaptığı her bir amelde tahmin edilmez lezzetler vardır. O lezzetleri aileden birisi tatsa o tatlıyı bütün eve yedirir. Öyle mi? Bak. Evet. Ve dalalet ve sefahette bu dünyada dahi gayet acı ve çirkin elemler bulunduğunu Risale-i Nur yüzer kat'i delillerle ispat etmiştir. Evet. Dikkat edelim buraya. Adeta imanda bir cennet çekirdeği. İmanda ne varmış? Cennetin çekirdeği. Ama neyi? Çekirdeği. Bu lazım olacak. İmanda cennetin neyi var? Çekirdeği. Ağacı demedi, çekirdeği dedi. Evet. Ve dalalette ve sefahatte bir cehennem çekirdeği bulunduğunu. Ben ailemi yanlış yollarla mutlu etmeye çalışıyorum. Bende neyin çekirdeği var? Cehennemin. Ama neyi? Çekirdeği. Yani bu çekirdeklerin biri sulanıp ağaç olacak mı? Olacak. Ya bal gibi böyle muz olacak, muz verecek.
ya da zakkım olacak, zıkkım verecek. Anladın mı? Çekirdek ağaca dönüşecek. Hikaye onu anlatıyor, evet. Ben kendim çok tecrübelerle ve hadiselerle aynel yakin görmüşüm ve Risale-i Nur'da bu hakikat tekrar ile yazılmış. Benim burada bir araya girmem gerekiyor. Çünkü ailelerin mutluluğu için bu mesele şart. Şimdi biz mutsuz ailelerle konuştuğumuzda imansız mı adamlar? Yok. Onlar da imanın çekirdeği var. Mutsuzluk seviyesi arttıysa işte cehennemin çekirdeği ağaç olmaya gidiyor demektir. Anladın mı demek istediğimi? Biz bu çekirdek metaforunu büyütmeye, geliştirmeye şunu diyeceğiz. İmanın inkişafı. Hepimizde imanın çekirdekleri var mı? Var mı? Var. Mesela bugün Allah'a isyan etmiş birinde de var ama çekirdekleri öldürmüş. Herkeste var mı imanın çekirdekleri? Herkeste var. Peki bu çekirdekler inkişaf etmeden işimize yarar mı? Yarar mı? Mesela ben elmanın çekirdeğini alsam, en güzel çekirdeğini de ayıkladım. Şöyle dudağımda ısırsam, çiğnesem, etsem elmanın tadını çekirdekten tat alamazsın. Hikaye tam burada. Çekirdekten tat alamazsın. İmanın inkişafından tat alırsın. İşte ailelerin bütün problemlerini çözecek olay. Risale-i Nur'dan bir cümle okuyacağım. 28. mektupta geçiyor. İmam-ı Rabbani ve Müceddidi El-Fisani Ahmed Faruki demiş. Hakaik iman eden bir tek meselenin inkişafı ve vuzuhu açılması benim indimde binler ezvak ve keramete müreccahtır. Yani bana bir sürü manevi lezzetler ve kerametler versinler. Buraya da imanın bir tek meselesi inkişaf etsin. İşte tesettürün bir meselesi inkişaf edecek bugün. Hangisi tercih ederim diyor İmam Rabbani? O inkişaf edeni. İnkişafın ne kadar önemli olduğunu anladınız mı? Anladınız. Şimdi iman sahibi olan evlerde imanın tesiri neden gözükmüyor? Yani bizim bugün huzursuz olan bazı evlerimizde iman yok mu haşa? Var. İman sahibi olan evlerde, iman sahibi olan hanımefendilerde imanın lezzeti neden gözükmüyor? Cevap geliyor. İman iki şekildir. Birinci şekli bil kuvve. Yani tohum halindeki iman demektir. Az önce örnekledik, tekrar edelim. Elimde bir elmanın tohumu olsa, ısırsam, dudağıma götürsem, çiğnesem, etsem elmanın zerre lezzeti gelmez. Tohumdan lezzet gelmez. İmanın diğer çeşidi bu tohum açılır, cesedini öldürür, toprağın üstüne çıkar, güneşle arkadaşlık eder, bulutla arkadaşlık eder, yağmurlarla arkadaşlık eder. Artık bir ağaca dönüşür. Buna da bil fiil denir. İmanın tohum halinde kalmasına bir kuvve deniyor. İmanın ağaca dönüşmesine bil fiil. İmanın tohum halinde kalmasına bil kuvve denilir. İmanın ağaca dönüşmesine bil fiil denilir. Tohum halindeki elma tohumundan lezzet alamayacağın gibi tohum halindeki imandan lezzet alamazsın. Problemli o hanelerde iman var mı? Var. Ama hangi şekilde var? Bil kuvve şeklinde olduğundan imanın lezzeti o haneyi saadetlendirmiyor. Anlaşıldı mı? İkinci imanın şekli ise bil fiil. Yani tohum toprağın üstüne çıkmış, güneşi görmüş, buluda aşık olmuş, artık ağaca dönüşmüş. Ne ağacına? Elma ağacına. Ben elma ağacından lezzet alabilir miyim? Her gün. Öyle mi? Elmayı ısırdın, sesi ayrı lezzet. Kompostosu ayrı lezzet. Tadı ayrı lezzet. Kokusu ayrı lezzet. Ambalajı ayrı lezzet. Öyle mi? Reçeli ayrı lezzet. Yani iman bil kuvveden, bil fiile çıkınca onun lezzet çeşitleri de binlerce olur. Baştaki soruma döneyim mi? Problemli hanelerde iman var mı? Var. Lezzet yok. Niye lezzet yok? Çünkü var olan iman tohum halinde bil kuvve kalmış, bil fiile çıkmamış. Neden çıkmamış? Kur'an'a çalışılmamış, ameli salih yapılmamış, Allah için bir şeyler feda edilmemiş, mücadele edilmemiş, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve sahabenin yolu anlaşılmaya çalışılmamış, geceler bölünmemiş, mücadeleler edilmemiş, ayaklar çene kadar gün gelince koşturulmamış, bazı dualarda gözyaşları akıtılmamış, öyle olduğunda tohum ıslanıp bir türlü neşvünema bulamamış. O hanede iman var mı? Evet var. O hanede imanın lezzeti var mı? Hayır, imanın lezzeti yok. Yaşlılığına kadar Kur'an okumuş bir teyzeyle konuştum bir gün. Hastalanmış. Hastalığı da ciddi bir hastalık değil yani. O yaşlarda olan normal hastalık. Doktora gitmiyor. Her gün hastalığını düşünüyor. Perişan hale düşmüş. Yani aklını böyle toparlayamıyor bir türlü. Rahatsız, üzgün, endişeli, vesvese bitirmiş zaten onu.
Yaşına kadar Kur'an okumuş dedim. Sorun nerede burada? Tamam, okumuş. Bu az bir şey değil Kur'an okumak. Ciddi bir şey. Ama Kur'an'ın manasına muhatap olmadıktan sonra demek ki iman, inkişaf etmekte çok eksik kalıyor. Öyle olduğunda da Asiye'nin ve Maşide'nin ölüme nasıl gittiğine bakın. Bizim şu imkanlar içerisinde evladımız orada, evimiz orada, imkanımız orada, hastane orada, doktor orada, ilaçlar orada. Çok imkan değil mi? Çok imkanlar, bunun içerisindeki vesvese hastalığımıza bakın. Bazen insan diyor tohumla mı çürüdü, ne oldu diyor yani. Bu kadar mı olur diyor yani. En küçük şeyde panik ataklar, en küçük şeyde, en küçük şeyde. Allah Allah. Devam edelim mi? Bence burası önemliydi, anlaşıldı diye zannediyorum. Buyurun. En şiddet muannit ve muterizlerin eline girip hem resmi ehli vukuflar ve mahkemeler o hakikati cerh edememişler. Şimdi sizin gibi mübarek ve masum hemşirelerime ve evlatlarım hükmünde küçüklerinize başta Tesettür Risalesi ve Gençlik Rehberi ve Küçük Sözler benim bedelime sizlere ders versin. Burayı da anlarsanız burada da güzel bir mana var, evet. Ben işittim ki benim size camide ders vermekliğimi arzu ediyorsunuz. Üstad Hazretleri'ne hemşirelim dediği hanımefendiler Üstad Hazretleri'nin bize de camide ders ver yani. Biz de senden ders almak istiyoruz diyorlar. Ama Üstad Hazretleri'nin uğraştığı şeyleri, yoğunluğunu, yaşını, bunların her birini hesaba katıyorsunuzdur. Evet. Fakat benim perişaniyetimle beraber hastalığım ve çok esbab bu vaziyete müsaade etmiyor. Ben de sizin için yazdığım bu dersimi okuyan ve kabul eden bütün hemşirelerimi, bütün manevi kazançlarıma ve dualarıma nur şakitleri gibi dahil etmeye karar verdim. Ne güzel gönüllerini alıyor değil mi? O hemşirelim dediği hanımefendilerin. Evet. Eğer siz benim bedelime Risale-i Nur'u kısmen elde edip okusanız... En büyük tavsiye ne biliyor musun? Ya üstadım seni görmek istiyoruz. Beni görmeyin. Risale-i Nur. Şeytanın bugün en çok yaptırmayacağı şey. Ya bu videoyu izleyenlerin de birçoğu okumayacak yine. Yani inkişaf o kadar yüksek ki. Şeytan onu yaptırmayacak yol buluyor. Şimdi desen ki ya burada molozlar taşıyacağız sırtımızda. Şimdi onun sevabı belli bir seviyede ya. Onu herkese bir şekilde yaptırır yine. En azından bizim buradaki kimse üşenmez. Ama günlük Risale okuyacaksın, dersleri çalışacaksın, kelimeleri anlayacaksın, cümleleri anlayacaksın, imanın inkişaf edecek. Şeytan var ya orduyu toplar oraya gelir. Hayır, okumayacaksın, düzenli derslere gitmeyeceksin, bir mesuliyet, sorumluluk almayacaksın. Çünkü inkişafın zirvesi orada. Bunlarsız inkişaf olmaz. Anladınız mı bak tavsiye nerede? Üstadım seni görmek istiyoruz. Hayır. Risale-i Nur oku. Bu eserin müellifi, bu dersleri bize veren, bu nasihatı başta vermiş. Evet. Veya dinleseniz o vakit kaidemiz mucibince bütün kardeşleriniz olan nur şakirtlerinin manevi kazançlarına ve dualarına da hissedar oluyorsunuz. Ben şimdi daha ziyade yazacaktım fakat çok hasta ve çok zayıf ve çok ihtiyar ve tasihat gibi çok vazifelerin bulunduğundan şimdilik bu kadarla iktifa ettim. El-Baki huvel-Baki, duanıza muhtaç kardeşiniz Said Nursi. Bizim hayatımızda var olanlar yok olanlardan daha fazla. Şöyle 2 tane yaprak çıkarın. Hayatınızda var olanları yazın. Yaprak yetmez. Bir de yok olanları yazın İsmail. Yani yarım yaprağa anca varırız. Şeytan hangisini gösterir sizce? Yok olanları gösterecek. Senin canını sıkacak, motivasyonunu bozacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki aza şükretmeyen çoğa da şükretmez. Nasıl hadis Yunus? İnanılmaz bir hadis değil mi? Ya sen o küçükleri görmüyorsun ya, benim verdiğim büyük nimetleri göremezsin ki. Çünkü kabiliyetler orada gelişir. Küçük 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 küçük. Allah Allah. Şimdi eski kuşak yokluk içinde olgunlaştı. Hayattan lezzet almayı oradan öğrendi. Yokluk içinde. Şimdi mesela bizim de çocukluğumuzda bakkala gideceksin de canını çektiği bir çikolata ya. Onlar sınırlı yani. Ayla alışverişe götürür. Ayda bir kez seni götürür, 3 şey aldırır. O ışıklı ayakkabının ilk alındığı günü hatırlıyor musunuz? Yani basmıyorsun, havada yürüyorsun. Sonra diyorsun ki bu ışık niye yanmıyor? Havada yürüyor mutluluktan. He? Tam böyle okulda futbol müsabakaları falan başlar. Senin de gözüne birinden eşofman ilişmiştir işte. Çocuk öylesin yani. Baba şu eşofmanı almak lazım, şu eşofman. Ya o var ya şu an çok şeyin lezzetini aldırıyor ya bana. O yüzden hamdolsun. İyi ki küçüklükte o sınırlandırmışlar yani. Bizim aile kültürü öyleydi yani. Eğitim dediğinde o hiç sınır yok. Ama öteki türlü özel şeylerde hep sınırlı yani. Bu kadar adet, bu kadar gün, bu belli şu şelli yani. İyi ki de öyle yetiştirmişler. Allah razı olsun hepsinden.
Şimdi eski dönem öyle öğrendi. Şimdiki dönem olgunlaşmayı varlık içerisinde öğreniyor. Doğru mu? Çocuklar kolay elde ederek büyüyor. İki hastalık geliyor. Biri konformizm. Yani ben konfordan vazgeçemem. Diğeri egoizm. Ben. Hadi şimdi bakalım çocuklara oyuncaklarını paylaştırın da göreyim. Çok zor değil mi? O kadar çok oyuncak var ki paylaşmayı bilmiyor. Allah Allah. O Freud'un bir tezi vardı ya hani insan haz peşinde koşar falan. Oraya evrildik sanki değil mi? Lezzet nerede? Ben orada. Lezzet nerede? Ben orada. Haz nerede? Ben orada. Allah Allah. Şimdi bu ben merkezciliğin en büyük problemi ne biliyor musun? Bütün kötülükleri bir odaya koyun, şöyle süzün, ne çıkar biliyor musunuz? Empati noksanlığı çıkar. Az önce söylemiş miydim o seri katil olayını? Bir seri katilin en büyük özelliği empati yapmamasıymış. Çünkü yaptığı anda icraatını yapamaz. Bir Müslümanın da en büyük yapması gereken şey empati. Öyle mi? Vay kardeşim ne halde şimdi? Bir mümin kendisi için istediğini diğer Müslüman kardeşi için istemedikçe hakikaten iman etmiş olamaz. Ne özelliği bu? Kıyası bir nefsi, empati yani. Bütün kötülükleri bir odaya toplayın. Şöyle süzün, altından ne çıkar biliyor musunuz? Empati noksanlığı çıkar. Empatiyi engelleyen şey ne? Egoizm. Benim, tek önemli benim. Her şey bende. Bu konfor hastalığı ve egoizm özellikle pandemiden sonra patladı. Fark ettiniz mi onu? Pandemiden sonra insanlar evine kapandı, bazı şeylerin onları mutlu etmediğini anladı. Şuraya kadar anladılar, hayat geçiciymiş. Bu dünya için bu kadar mücadele etmeye gerek yokmuş. Bak buraya kadar sorun yok. O yüzden en önemli benim. Ya işte orada problem çıktı. Allah Allah. Bak hatta dikkat edin Avrupa'nın bazı yerlerinde çalışma haftanın 4 gününe çekildi. Türkiye'de de birçok yerde hibrit sistem var. Benim bazı arkadaşlarım var. Bir gün ofise gidiyor, 4 gün evinde çalışıyor. Hibrit sisteme geçtiler. Öyle mi? Tatiller arttı. Mesela biz eskiden bir mal sipariş ederdik, 2 haftada gelirdi. Şimdi 2 ayda geliyor. Neden? Beyaz yakalılar bile sıkıldı yani. Çok fazla çalışmak istemiyor. Pandeminin böyle etkileri oldu. Sadece Allah Azze ve Celle birkaç hamle sonra tam sonuçla bağlatacak. Ahiret varmış dedirtecek yani. Şimdi böyle olduğunda farkında mısınız? İnsanlar ben merkezci bir hayata geçti ama arzu ettiği lezzeti yakalayamadı. Madem lezzeti yakalayamadı, ben merkezci hayatlara niye geçiyor bu adamlar? Lezzet bulamadığı için mi geçiyor? Hayır. Hayat mertebesi düşünce lezzete ihtiyacın kalmıyor. Yani insanlığını yitirmen gerekiyor. Şimdi şurada hani şu pislik toplayan bir böcek var ya, pislik böceği, bildiniz değil mi? Bir pislik böceğini şurada görsek, o da müşahhas bir hal alsa, konuşsak onunla. Ya bu pislik taşınır mı ya? Cevap verecektir. Ne taşıması? Ben onu eve götürüyorum. Çocuklara yediriyorum. Evimi de o pislikten yapıyorum. Onun için şaşırtıcı bir durum mu pislik? Hayır. Benim için şaşırtıcı bir durum mu? Evet. Neden? Çünkü hayat mertebelerimiz aynı değil. Bizim insani hayat mertebesi o pisliği kabul etmiyor. Ama onun hayvani hayat mertebesi o pisliği normal görüyor. Egoizm bir insanın hayat mertebesini düşürdüğünden dolayı. Adeta hayvan gibi bir hayat yaşadığından dolayı. Başını esrardan kaldırmayanlar var. Öyle mi? Şimdi zahirde baktığında Ali Veli. Ama hakikatte öyle değil. Hayat mertebesi düştüğünden bir şeylere ihtiyacı olmadığını zannediyor. Bir parça insani duygular cihetinde kalbi çalışan bir insan evet diye çığlık atmadan bu hayattan gidemez. Mümkün değil gidemez. Yani bu çığlıkları atmayanlar niye atmıyormuş anladınız mı? Çünkü hayat mertebesi düşüyor. Ruhun alacağı lezzetlerin her birisi yok oluyor. Şimdi dersin şurasını söyleyeceğim. Dersi yavaş yavaş toparlayacağım. Neden anlattım bunları? Konfor alanıymış, egoizmmiş, lezzetler gitmiş. Neden anlattım? Şu yüzden. Dünyada insanın mutluluğu yakalayabileceği en büyük makama ne demişler biliyor musunuz? Rıza makamı. Mutluluğun sırrı neredeymiş? Rıza makamındaymış. Allah Allah. Rıza makamı nedir? Allah Azze ve Celle tarafından başına gelen şeylerden razı olmak. Neyi anlattığımı farkında mısınız? Dersin başına döndüm. Asiye annemize, Maşide annemize döndüm yani bak. Mutluluk onların yaptığındaymış, rıza makamındaymış. Pozitif psikoloji ne diyor biliyor musunuz? Cümleye bakın. İnsanın mutluluğu şuna bağlıdır ki insanın hayatından razı olması. Pozitif psikoloji söylüyor bunu. Hangi makam oluyor bu? Rıza makamı. İnsanın hayatından razı olması ne demek? 2 basamağı var. 1, o an verileni kabul etmek. 2, mücadeleye devam etmek. Bakın mutluluk burada saklıymış. O an verileni kabul etmek deyince Asiye annemiz, Maşide annemiz geldi mi aklınıza? Bugün dersin ana konusuydu. Hanımefendilere önerimiz oradaydı. Mutluluğun sırrı buradaymış. 1, o an verileni kabul etmek. Saçım niye böyle? Boyum niye böyle? Annem niye böyle? Mesleğim niye böyle?
Şu bacağım sakat, bu bacağım niye böyle, bu kot niye böyle, bu gömlek niye böyle? Hayır, hayır. O an verileni kabul etmek. 2, mücadeleye devam etmek. Mutsuzluğun da tarifini yapmışlar. Mutsuzluk ne demekmiş biliyor musunuz? O an verilenin beklentilerin ile örtüşmemesi. Bu da mutsuzluğun tarifiymiş. Bir insan demek ki beklentisiz olursa çaresiz de kalmaz. Bakın mutluluk buymuş. Bir insan beklentisiz olursa çaresiz de kalmazmış. Allah Allah. Hayattan razı olmayanların psikolojik sorunları bitmeyecek. İş yerinde beni sevmediler, ailem benimle ilgilenmedi, şu arkadaşlara bak böyle vefasız mı olur, şu göbeğime bak, şu saçıma bak, şu hastalığıma bak, şu arabama bak bir de şu öbürünün arabasına bak. Allah Allah. Şimdi bizler zenginliği mutluluk getirir diye zannediyoruz. Zenginlik uzun vadede mutluluk getiremez. Bazı mutsuzlukları engelleyebilir. Eyvallah. Ama uzun vadede beklenen mutluluğu getiremez. Bir insan o servete ulaşamadığında o servetin mutluluk getireceğini hayal ediyor. O servete ulaşınca da bir müddet ona mutluluk getiriyor, sonra tatmin olmuyor. Sonra şunu anlıyor. Onun istediği şey kalite. Ve kalite dediğin olay parayla satın alınmıyor. Kaliteli dostu kaç paraya nereden alırız? Alamıyorsun işte. Kalite dediğin seni asıl tatmin ve mutlu edecek olay kazılarak bulunmak zorunda, mücadeleye vabeste. Anladın mı olayı? Yani zenginlik bu bağlamda mutluluk getiren bir şey değildir. Bunu bizim buradaki arkadaşlar daha iyi anlar. Çünkü bazı maddi olgunluklara erişmiş ama psikolojisi bozuk arkadaşlarımız çok geliyor buralardan. Yani en aşikar örnekleri de buralarda oluyor. Bakın bizim iç daralmalarımıza, sıkışmalarımıza, mutsuzluklarımıza bakın. O an ile alakası yoktur. Konu o anın olayı değilmiş. Ömer şu an bir olay yaşadın ve mutsuz oldun. Konu şu anın olayı değil. Ne anlatıyorsun? Bak şunu anlatıyorum. Hani ben derste insanın ruhunu inşa etmek dedim. Sonra bu cümleye dikkat edin dedim. Bakın insanın ruhunun inşa edilmesi ne demektir? Bizim günlük hayattaki tavırlarımızı belirleyen bilincimiz değil, Freud'un tabiriyle bilinç dışımız. Üstad Hazretleri de ona şuuraltı muktesebatı diyor. Bizim saniyede ruhumuza gelen veri girişi 11 milyon bit. Zihninin şimdi şuurlu düşündüğü 4 bit. Farkı anladınız mı? 11 milyon bit veri giriyor. Senin şuurla düşünebildiğin 4 bit. Kalanı nereye gidiyor? Kalanı şuuraltı muktesebatı dediğimiz karar vermeyi, o anki refleksi, tepkimizi, duygu değişimimizi belirleyen ruhumuzun inşası. Şuradan şu suyu alıp hemen birine fırlatsam o an o kişi düşünerek tepki vermez ona. Biri böyle yapar, biri böyle yapar. Biri hep hayatında ruhunu kahramanlık olarak inşa etmiştir. Şöyle yapar, hayırdır der yani. O an düşünerek mi tepki verdin? Ruhun daraldığı anda da düşünerek çıkamıyorsun. Farkında mısın? İşte bizim temel mutluluğumuzu kurtaracak olay o an yaşadığımız problem ile çözülmüyor. Ruh inşa edilecek. Buzdağının altının görünmeyen kısmının tepkileri iman cihetinde geliştirilecek. Tohum olan özellikler ağaç haline dönüşecek. Daha sonra o an, o gün seni yıkacak, üzecek bir olay yaşadığın anda bilincinle değil, bilinç dışınla, yani şuuraltı muktesebatınla, yani ruhunun inşası ve olgunluğuyla, yani maneviyatınla, yani manevi hayatınla verdiğin tepki o andaki belayı izale etmene, def etmene vesile olacak. Şunun için anlattım. Keşke sihirli değnekle dokunmuş gibi bir şey olsa. Öyle bir şey yok. Bir problemin mi var? Kazanla devrilen kaşıkla toplanıyor. Bugünden başlamak zorundasın. Yok ben bugün avariyle devam edeceğim. Hiç iman uğraşamam. Hadi 40'tan 50'den sonra göreyim seni. Dünyanın ağırlığıyla baş etmenin bir yolunu bul. Bugün başlamak lazım. Bugün. Evet. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alamin. El Fatiha. Kısa bir dersimizde sonlandı. Hep içimde bir sıkıntı var diyoruz yani. Ya hep şunu yapasım geliyor diyoruz ya. Onları ne belirliyor?
Şuur altı, şuur altı. Anladın mı? Ne oldu da şimdi ben böyle bir hale düştüm? İşte maddi alemde klima vuruyor, üşüyorum, bir daralıyorum yani. Manevi alemde de bir şey vuruyor ama ne oldu? Bir şey olmadı ki. İşte şuur altı, şuur altı. Bütün yatırımı oraya yapmak lazım Yusuf abi. Bütün yatırımı. Şu maddi vücudun inşası gibi manevi vücudu inşa etmek lazım. Sadece o tesisin bir süreci var. Oraya da geç kalmamak lazım. İsmi geri koymamışlar. Kalabalığın içinde yetiştirilmiş, kakılmış İslam'ın bir evlatsın lan sen. Boğulmak şeytana mahsustur. Sen hangi halde olursan ol, Allah'a sığın. Hisler, hayaller ve sesler sana hiçbir zarar veremez. O zaman pencerelerden seyret, içlerine girme. Kötü düşünce ve takıntılarından kurtul. Mehmet Yıldız'ın kaleminden Vesvesan kitabı sizlerle. myvedestan.com'dan sipariş verebilirsiniz. Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone, bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma. Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.